Mushobora kuronka nyine ino telefone sifa. Muyihorere. Yari yatubwiye tuze tumwibutse ko aza kwisukisha ngaha muri salon, twagiye tumwibutse. Ah, mufite kuri radiyo nakije. Ah, sawa, merci. Wiyumvira iki? Wagira urasinzira, amenyo urashyira hejuru. Wiyumvira ariko niyo ndi umutwe wawe, urupfu wari ngo kwiyumvira tutabishanye bwiza ukuri bariko wiyumvira iki? Usanzwe wese umukoresha n'umugenzi, ariko niyumvira igihe simperuka ngaha yasanze. Jya munsi gute nkagira yaragize ubwoba jya munsi heruka umengo yafashwe n'ibinyamungo. Reka je singira ubwoba, sijya gusingira, ngira ubwoba, ngira ubwoba iyo ndabyibutse. Karibu. Urakoze. Sinakubwiye. Umeze neza? Kabuti yego. Eh, Je urihebura. Rege. Embe mumwe mama n'isukuru y'ijoro amavu biranka. Karibu. Ai. Murakomeye ngaha. Fils ni bon. Jebi, ça va? Umenga ntumeze neza, wumiwe. Rega Sonia, twari mu nkuru za Sifa. Sifa yagize nde? Urazi ukuri yadukiniye izisara. Reka we ntiyubwiye. Eh, yarasanze n'ubwisira buranuka. Asara. Eh. Gute? Oya, musiguriye se ndabitahura. Reka we ntibuvuye ngaha. Mhm. Niko yatangiye kutubaza ngo mwari kumwe ngo ninde. Urumva Aca ukuntu afata byose byagenze. ngaha nyaramenagura. Ah. Ndibutse cya gihe bu wanje yaza yaramuramukije Sifa, mbwa Sifa wamenga nyene sihari, kizi ico yari yabaye. Yego. Sikuvyibuka. Si hahandi baciye uvuga yuko umushiri wawe ari umukobwa. Wala. Bamubonye baca bamurovera. Ego, hajya nyene. Eh. Niyo ntango ya byose rero. Burya rero twaciye dusanga fazi na nete byaciye bifana, acara kwanjara, acitangura gusara. Urumva ukuntu byagenze. Je nari nicariye ngaha. Gwi gwicaye ajya ku ntebe. Na Sifa hewe. Yagiye mu bintu twe turaraba n'ibintu biri. Amaso aramyura amaso. Akayasha mu maso. Hewe aho narindi. Naragize ubwoba n'umwe gushaka kugira kaka kubera ubwoba. Hewe. Yarirutse. Eh, ndavuga ibintu ibi. Turamukurikira wapi? Uwo mufata. Reka reka. Yarirutse umengo aha mu makaro umengo uri kinyabugigima. Wirutse. Eh eh eh. Je sinibaza, je ne pense pas que ari ivyo onye, ahubwo peut-être ikintu niyumviriye nuko peut-être we yaragize aka déclic, kubera muribuka ko yigeze kuduha inkuru y'umugenzi we bafashe ku ngufu, ntaciye avyibuka. JB. Nivyo bituma amera kode. Ndabizi. Cyangwa nabo bamufashe ku ngufu. Eh, cyangwa usange Sinzi. usanga ari byo mu muryango. Eh, hari imiryango usanga ari famille gisazi, famille zararutse. Ugasanga abantu bose bameze nk'umuyaga. Tantine, tonton, oncle, mujomba, mamdogo ba ugasanga bose bameze nk'abasazi. Eh, none kumengo turiko tuvuga ibya Sifa. Uca uhinduka mu maso n'ibiki? Ibintu byose birafise iyo biva. Esh, na nire nari ifise source mu Rutovu. Donc rero JB natubwire. Oya basha, ntimwibaze byinshi. Nuko namutelefonye kuko yari afise rendez-vous ngaha. Abo. Nitaba n'urugabo buca arambwira ngo Waramutelefonnye? Eh, wumvise? Yitavye n'ikigali atari umugabo. Wumvise ivyatumye bimubabaza? Eh, nibyo nyene. Ahubwo rero jewe ikinyishe ni ingene twaje ngaha muramena umutwe, kandi vya Brenda namenetse n'umutwe kweri, murantera induru. Kumbe ikibazo gihagaze yuko monsieur fuhage.com. Exactement. Oya. Ahubwo si gufuha.com. Si Oya. gufuha.com. Ni nyuma. Ni gufuha www we zitatu akaburungu org. Okay. Bisi baraba neza ntimusange mugiye musa kukwekura. Mana. JB, tuvugane ukuri, inimero za Sifa wazironse gute? Zifise nkande? Ya, si ibintu bisanzwe, ndazifise nyene kumwe ari umukiriya wo ngaha. Okay, ngira za Sonia. Oya. Sonia. Sonia umukiriya wo ngaha. Wumve. Yego, nazivuge, mbwira je bandondera kuri kangaha. Wewe nimero zawe je ndazizi. Ira nimero yanje. Ehe. JB. Sha, je sinokwibeshereza Sonia, ntazozi ndazibagiye. Sonia, wumvise ko atazifise ziwawe? Iyo ni yanyuma navyumvise. Ese umbwiye rimwe je numva kabiri nk'udubuye. Donc afise iza Sifa wenyene. Shaka mwiyumvire ibyo mushaka, ni uburenganzira bwa kila muntu. None JB, aho uje ngo dufate nk'abana kuri ubu bwanwa mfise, uje ubona ndakaguha. Gusa we tubwire yuko usigaye uri umufubuzi, tukurondere isuku. Umupfubuzi ni ukuvuga iki? Erega Sonia, Sawa. ntukangwe na rurya ruyoya. Aya ni umukorogo wigendera. Ni ukuri. Harya Sifa ni mami. Oya. Umugabo we ni umutama, asigaye nka 2 semaines. Oya, reka kubesha, uramaze kumubona. Mwumva mbeshe, JB, JB, umbere icyabona. Wa munsi wa mugabo yaza azanye urufunguzo rw'umuduga, wabonye gute? Wabonye atari umutama, atasigaye nka 2 semaines yigire ku gakora. Ni muri gukaza amakuru ngo abantu barakuze, ngo bafise imyaka ibiri muri bowe wabyaye mwonde. JB, ajya amamenshi yamiza mu mutwe, si kubera azigamye. Hajya aza kwisigisha amatentire, aza yambaye amaperiki, ni kubera iki? Si kubera ari ikizemba tate. Ujya se umushatsi ni perike? Nabwo abarundi. Aho ndabikubwira. Yo. Niyo yagaruka nzokora ngo numvirize. None umaze kubona umuntu ashaye umubiri, aba ari mpamyi. Jay, aho urakenyeye umugongo uherere hajya kubera bwe burwayi aguhende.